Ninkushemererwa munywani wangye kandi ninkwakirira kimwe aha puroguraamu Akeehogo kandi oshushe ngu omu puroguraamu egi mazima nituba nitureeba ebintu bitari bimwe na bimwe bingi munonga. Eriizooba kandi ndi omu ruti omuri Mbarara disiturikiti kandi naataayaayiraho eka, eka egyo harimu omushaija, omushaija ogwo amazire emyaka mingi munonga atakureeba kwonka oishukye ngu omushaija ogu nabwo kandi ishe akagyezaho munonga kwenda kumuguza abafumu ngu atungye miriyoni ikumi kandi we ishe agumizemu abe omugaiga atungye buri kimwe kyona. Kwonka bambe Mukama akaija yayamba omushaija ogu wenyine ou ndabaire nyine omu puroguraamu eriizooba, yamuyamba omushaija ogu ishe taramugurize. Kwonka kandi ku yaabaire ari aho n'ebizibu bingi ebyabire nibimuhikaho nibimuhikaho nibimuhikaho, omushaija yatweka kandi ebindi ninga shi agandi marogo agaamwihiremu eriisho rya kabiri. Mutaahi wangye eriizooba nibwe ndaabe nkwiniire omutsigazi ogu ninga shi omushaija ogu akutugambira bingi munonga ebikukiraho aho. Ekikuru guma naitwe mwakiire kandi tubweyongyereyo hamwe aha puroguraamu. Nakushemererwa sebo. Kare nyabo. Nashemererwa kukureeba eriizooba Daniel. Nanye nashemererwa okukureeba. Nashemererwa n'okuba naiwe eriizooba omu puroguraamu. Nanye nashemererwa okuhika omu TV West kandi nashemererwa okunyakiira. Webare munonga kuba naitwe. Waza kutugambira amaziina gaawe, obuzaarwa bwawe nk'ebyo. Amaziina Tumuhimbise Daniel, obwahati ori aho omu ruti ahu bakweta omuri Rwizi seero niho ndi, obuzaarwa bwangye kutwarira hamwe nyowe nkabe ntakumanya ahu nazarirwe ahabw'okuba nyowe omu kukura kwangye nkeshanga Kampala niyo nayeshangire, ku naherize kweshangayo okwo. Otakeshangire Kampala okaba noruga nkahi okabaho ki? Okwo bakantwarayo ndi omwana tinkumanya n'owantwireyo. So nikyo ndigamba nti niyo nayeshangire bweshanga. Mbwenu okwe ku nagiire kumanya obwengye nashanga abakaba ou nabaire nintuura nawe akaba ari omukazi ataine mushaija kwonka aine abandi abaana, ogwo yaija yangira ngu akaba ari munywani wa tata, mbwenu ngu tata niwe yamuntwariire yamunsigira, mbwenu so naguma okwe twija ogwo omukazi yarugayo yafurukayo yantwara nanka ni Masaka. Naagumayo mbwenu taata naija kumureebaho ninga shi kumpikaho kyenda na gumwe. Obwo okaba noingana ki oine emyaka engahi? Obwo nkaba nyine emyaka ikumi. Okaba niho wagiire n'omu ishomero watandikire kushomera? Nkaba tindashomireho ahabw'okuba tindashomireho ahabw'okuba kugira ngu oriya owaabaire nandeeberera nawe akaba ari omukazi atarikwebaasa kandi nashomesa abeeye nyowe tindashomire. Mukaba mwine obuzaare? Nkaba naagiire kumubuuza yangira ngu obuzaare tiburiho kureka we akaba ari munywani wa wa taata mbwenu noshusha akaba ari girlfriend weye noshusha. Ahabw'enki shi yamuhaire? Tinkumanya ekigyendererwaho nikyo ntaramanyire kureka we nikwo yatwarize atyo then ku yaherize kandi yaija yanshangayo Masaka yanshangayo yanyihayo yandeeta oku omuri Ibanda. Omuri Ibanda okwo mbwenu akaba ari omunyamahe kare akaba ari omunyamahe wa Museveni hati omu bunaku obu bakaba babahindurire omu barakisi eya Bihanga barakisi mbwenu ku yanyihire Masaka okwo ogwo omukazi yaaba niiwe Yakwihirayo ki? antwara. Yaagira ngu hati obunaku buhikire yaija kuntaarura ngu antware aze kuguma naanye. Obu waabaire okiri omukazi akakureeberera kufa ningamba sho akakureetera sente akuheereza obuyambi akuheereza. Mbwenu amazima go nigagira ngu Omukazi ogu ku naagiire kumubuuza yangira ngu akantayo kinaana n'etaano then hati nyowe akaija kugarukayo we akaija kugaruka kyenda na gumwe. Hati kyenda na gumwe owaabwe ngu bakaba batakagarukaga kureebana buri kimwe kyona mbwenu nyowe kare n'omu bukuru bwangye tinkabiiha omuri Ruhanga ngu niimanya omwenda gwa tata ogu yanjwekire nk'omuntu ojweka omwana we. N'obu ekuba burangiti nk'egyo n'obu ekuba ki n'obu yaizire akanyihayo akantwara omu barakisi. Nkamara nawe ebiro bambe okwezi kumwe kwonka, yansindika ow'ondiijo mukazi, kwonka we kandi ku naagiire kucondooza gye bangira ngu ni munyaanya ow'eishe atari wa nyina so naaguma nawe niwe Kwonka shi ahabw'enki naakuzire nawe. yaabaire akweyihaho? Ekyo nikyo ntakumanya oba yaabaire eri emirimo y'amahe oba yaabaire ari ata mbwenu tinkakyetegyereza. So ku naagiireyo ku naashanga aine ondiijo mukazi yangira ngu ogwo omukazi ou aine tari maawe. Naamubuuza maawe akaza hi ati ebyo otaribimbuuza, naanye naabirugamu. Omukazi ogwe ku ya ku emyaka ei baamazire hamwe tibarazaire hamwe kandi hati ku naamazire kutunga shwenkazi ogwo ou naabaire niinyeta nka shwenkazi naaguma nawe. Oyakuhaire owakabiri mbwenu? Ogwo owakabiri naaguma nawe. Hati niyo naizire kuruga kandi nyowe ndikwetongora kuza kutandika kupakasa kwemanyira obwengye kukora nk'ebyo. Obwo otakarugire okwo yoona, sho akaineho abandi abaana abu waabaire noozaarwa nabo? Tihaine ou ndareebire. Kandi nawe wenka omu kuruga omu nsi akasiibura ngu we yaatsiga omwana omwe kandi omwana omwe takwenda bamuheereza n'aha itaka eri yaatsiga. Ngu we yaaritsigire omukazi ogwo ou yaatsigaho mbwenu omu kufa kwe ou yaatsigaho. Ahabw'enki? Ekyo nikyo ntaramanyire ekigyendererwa ahabw'okuba kurugaho enyimaho ku yaaherize kunsindika owa shwenkazi ogwe omu mwaka ogwa kyenda n'ena, yaasindika ebaruha arikugisindikira munyaanya ogwo yaamugira ati, Ogwo omwana omworore ku aryenda kukurema omutware omunage omu mahamba g'okwo ahabw'okuba hakaba hariyo amahamba maingi omu bunaku obwo. Okwo omuri za Kanyarugire okwo okwe hakaba hariyo amahamba maingi so yaamugira ati ku arayenda kukurema omutware omunage omu mahamba g'okwo nyowe omuntu ofiire eriisho rimwe tanyiniire mugasho. Hati oriya yaaguma naanye twaguma hamwe ku twizire kandi yaafurukayo omuri Egi baruha Kanyarugire. okagireebaho nainga okagihurira omu rugamba? Aa nkagireebaho. Aha nkaba ninkireeba nangwa n'owagireetsire n'owagireetsire ou yaagitwekire akagireeta owa shwenkazi ogwe, nawe akaba ari omushaho bakaba nibakora hamwe omu barakisi omwe. So niwe yaagireetsire then Yaagiha shwenkazi yaawe nainga yaagikwasa yaagiheereza iba? shwenkazi yangye then shwenkazi yangye yaagiheereza iba, iba niwe yaagishomire. Mbwenu ori nka muramu we niwe yaashomire ebaruha egyo. Ogihurire ku oriho aho? Nkaba ndiho aho nanka ogwo iba wa shwenkazi yaanyeta yansitamisa yaagira ati mwana we hurira ebi sho yaahandiika. Yaabinshomera ku yaaherize kubishoma yaagira ati mbwenu nyowe ebaruha ninza kugibiika, egyo egi n'obu ndiba nimpika nkahi hati nyowe nyowe nk'omuntu niinyija kukuta aha lisiti y'abaana bangye nkureeberere. Mukama ku arisharaho ngu okure, oryakura, ku orisharamu ngu ofe, nikwo okwe, kwonka nyowe tinkaakunaga nk'oku sho yaagamba. Okahurira ota ebigambo ebyo ku waabihuriire? Mbwenu omu mutima nkahurira omutima gwahwa amaani, naahurira weena naayoroba, ahabw'okuba aho nkahurira kare n'omutima gwagira guti nangwa at least kuri waagumire nka Buganda kuriya, okaguma n'ogwo omukazi obundi shana tokaamanyire akaagumire naiwe, Kandi hati naashanga ndi omwana aha myaka ikumi tihaine eki waakubaasa kweyamba, mbwenu naagira nti eyo chance egyo yaafiire nikwo okwe ka ngume n'abu ndi nabo. Aha waagumana nabo hati tutebeze obu waatwire nabo. Naija kandi omwaka ogwa kyenda n'ena gurikuhwaho baafuruka Kanyarugiri baaza omuri Ishongorero, naagyenda ndi nabo twagumayo. Bakukunda bakutarisite abaana baabo baaba abaana waba omwana waabo ow'ahaka mbwenu. Okay eshwenkazi niwe yaaba ainemu nk'akantu kakye kakye k'okwenda kwonka kandi omu kugyezaho kunkozesa emirimo mingi we ngu akaba nayenda ngu obundi ku naakukura nkaba nyine eki nkubaasa kumanya kwekorera. Ekyo nakyo kyakuyamba wagyega? Ekyo nakyo kyanyamba emirimo nagyega kwonka omu kugyega omwe nkaba nyine eriisho rimwe. Erindi rimwe ritakureeba, hati aho niho naiziire kandi kyenda na mukaaga haagira omunyabuzaare omwe owaaruga. Mwarugayo kuriya mwaija Ishongoro? Tukaba turi Ishongororo tukarugayo kyenda, kuri Kanyabugiri tukarugayo kyenda n'ena, twafurukira Ishongororo, kyenda na mukaaga taata yaija yaamanya ngu oriya taranagire nkibaho. Hati ku yaaherize kumanya ngu nkiriho, Yaabuuza ati, Kwonka shi ati nyowe ka naagambire munyaanyazi ngu amunage ati ebyo taramunagire? Oriya ati, Apaana, owaabaire naamugambira, obwo owaabaire naamugambira akamushanga Ntungamo okwe. Ntungamo ngu akaba aineyo abanyabuzaare, obwo akaba yaahuumwire amahe, ahabw'okuba amahe akaija yaagahuumura kyenda n'eshatu gukwa, hati nikwo akaza Ntungamo okwe. Nyowe Ntungamo nkaba ntakumanya ngu hariyo n'abanyabuzaare, niyo yaagiire. Hati oriya nawe ku yaarugire okwo omuri Ishongororo ataayayiireyo niyo yaamushangire. Yaamugambira ati, Ashika otaine kibanja, ati omwana aka yaakuzire, ati iwe torimurondera akabanja nka ishe? Ogwo ati, Nyowe ka nimmanya ngu munyaanyazi akamunaga, oriya ati, Aa, taramunagira, taakiriho. Ati kandi hati yaabaire omushaija mukuru, ati mbwenu shi atakubara emyaka nka 15 omu 14? Ee, oriya ati, Mbwenu nyowe naabihuriire ekyo, ati ninza kumuronderaho kumunaga. Hati aho ngu yaagyenda, nyowe ahi naabaire ntakumanya, yaaronda abafumu. Ngu bakaba nibakomoka Tanzania okwo bari omuri Ntungamo omwo omu bicweka bya Kahunga. Yaazayo yaatensa n'abafumu, abafumu baija baaragaana sente omu keebazyo karungi. Mbwenu omu kuragaana sente nk'eky'okugira ngu Ruhanga akaayenzire ngu mbe nkiriho, shana ningira Ruhanga akaayenzire ngu obundi nkarugaho naanye mpike aha kuhika nk'aha TV West nk'aha. Hati yaagyenda Oriya nyakumugambira wenyini agyenda nawe naaza kuronda otwarwa na oriya ou yaabaire ataayayiire, ku baabaire nibaza kuronda otwarwa baashanga oriya bari aha kuramuza. Mbwenu omu kuramuza bari ngu kakaba kabaire akeebazyo karungi tibaareebana, hati oriya we baahunama baahurikiriza, baahurira ogu baikirizana miriyoni ikumi ezi baraamumpemu. Mbwenu aho ku baahuriire miriyoni ikumi, baayebuuza ekiriho n'enki? Hati ogwo omushaija niho yaabaire naabuuza oriya ati, Hoona shi iwe n'obu otuura aha, ati biri ogwo omushaija agirayo omwana okwe? Ati itwe ka yaagize ngu tagira mwana, ngu omukazi we aine n'engumba. Ati ku mbagirayo n'omwana oriya ati amwineyo ati omutsigazi ati wadde yaafiire eriisho rimwe, ati kwonka nindeeba ari omushaija mukuru ati ka yaakuzire ati ee ati kariho. Ati mbwenu reero baamuguza ati kyaba nikibaasika ogyende oyambe omwana ogwe, ati ishe ahu araagiireyo ati akaikiriza akaija na ishe, ati obundi akamuheereza abafumu bakamubaaga. Mbwenu noshusha ngu taata agabwa atakiine sente, abashaba ribooni ya miriyoni emwe kugira ngu baijayo bambe atunge eziraamuhitsye kuriya eishongorero. Kuruga Ntungamo mbwenu ku baamuhaireho ribooni ya miriyoni emwe niho yaazikwatiire. Mbwenu hati ogwo omushaija nyakumugambira kandi we yaagarukye akaija akangambira. N'ebiro ebi yaabaire ari ow'okutaayaaya tarabiheereza. Hati we agaruka busheesha naatemba kugira ngu atangeyo taata amanyise, then taata yaaba yaizire atakaakora sitayiro yoona kugira ngu naagyenda nawe. Yaija yaabagambira buri kimwe Yaija yaatugambira yangambira ngu Wahuriire ekyo, Ruhanga wangye. ekyo, naayebuuza hati kuri nkaba niimanya ngu ndi aha kubonabona. Kandi nimanya ngu ndi ahari ekintu obundi tata ku yaakwija akanyamba kandi hati naahurira ngu angurize. Mbwenu aho ahabw'okuba nyowe ekiniga ekyankwatsire nkahika n'aha kuteera kamba naaruka omuguha naaza kwehanika, ku naahikire naagukoma omu kiti ku naabaire ndi aho ekiteekateeko kyagira kiti mbwenu shi abakubonabonesa bati ku kyakubaho nka ya accident omuguha ogu gukacweka okeeteera ahansi hoona okagugarura omu bitsya? Hati aho omutima gwagira guti eby'okwehanika bireke za kuronda ekindi ekiraakwite ofe oruge omu magara g'ensi egi. Mbwenu naagyezaho kugyezaho. Ahabw'enki waagyerizeho kweyita? Nkaba ningyezaho ahabw'enaku egyo ahabw'okuba nakura ishwe nkaza kaatandi gye, nyowe ahabwangye ndikuraba ndikubonabona munonga era na hati nkaihamu ekifuba, na hati naakora nk'emirimo erikuremeera munonga nimpurira ekifuba ekyo kyashaasha. Yaaba baitu eizooba ndi omu ruti kandi nyine Daniel ariyo natutebeza amagara gye, natutebeza oku yazairwe, natutebeza buri kimwe kyona. Kwonka kandi na ninkushaba nka twaba tuze omu kahuumuro nituza kugaruka na Daniel otakarugaho.